Баспана тағы қымбаттай түсті. Ұлттық статистика бюросының мәліметінше баға бір айда айтарлықтай көтерілген. Әсіресе жаңа үйлердің бағасына тоқтам болмай тұр. Шаршы метрінің орташа құны 410 мың теңгеге жетті. Яғни бір айда 5,5, ал бір жылда 20% шарықтап отыр. Ал қолданыста болған үйлердің бағасы ақпанда 4,16% көтерілген. Жылдық өсім 27,17%. Бұған дейін жылжымайтын мүлік саласының сарапшылары доллармен бірге баспана бағасы да қымбаттайтынын айтқан еді. Өйткені импорттық құрылыс материалдарының үлесі басым.